Lagu itu ya dari Mas Mabek Andrea atau pemula. Selamat malam Mas. Selamat malam. Dengan Mas siapa? Kuncoro. Aslinya dari? Dari Kediri. Dari Kediri. Hari ini bawa apa aja Mas burungnya Mas? Bawa puyuh aja ini. Burung puyuh ya. Hari ini ada berapa kelas Mas burung puyuhnya? 3 kelas. 3 kelas. Ini tadi sudah naik ya? Ya. Sudah naik. Juara berapa? Juara 1. Juara 1. Oh, ada piagam-pialanya ya. Oh, nama burung puyuhnya siapa Mas ini? Ada namanya? Rembo. Namanya Rembo. Oke. Kayak yang itu ya. Oke. Terus ini Ini besar, Mas. oh ya. Jenis kelaminnya apa Mas ini Mas? Burungnya. Oh, laki-laki ya, pejantan ya. Ya. Dulu dapatnya dari mana Mas? Dari temen. Oh, dari teman. Teman peternak gitu atau Ya temen lumayan. Ya, teman-teman. oh gitu ya. Yang sudah Oke. berada di Untuk keistimewaannya apa ya Mas? Ya raja rompel. Oh gitu ya. Terus Rodok oh gitu ya. Untuk poinnya berapa ini tadi? ini 200. Hampir 200 ya. Oke, untuk perawatannya bagaimana Mas? Kalau perawatan ya jujur diikan sama pasir, Oh pasir ya, terus dijemur sama diibu cukupan jemurnya berapa lama Mas? 1 jaman. 1 jam ya. Untuk perawatan mandinya, Ya, sampai teman-teman pergi. mandi nggak burungnya? Apa disemprot atau gimana? Kadang tak mandi. Ya, ayo kita Oh masuk. gitu ya. Pergi. Terus untuk persiapan lombanya bagaimana Mas? Mau Ya. segera bisa masuk. Tes, Mas. Sama Oh ces, sama betinaan atau gimana? Oh di tes ya. Oke. Untuk umur ya, untuk umur itu berapa tahun Mas biasanya untuk lomba? Idealnya kalau ini 3 bulan up, berapa? 3 bulan lebih. Pergi Oh, A sudah masuk. 8 bulan. Pergi. Nanti Oh, setelah pergi dipersiapkan 4 bulan ya, oh berarti termasuk muda ya. Oke, tipsnya bagaimana untuk teman-teman yang lain? Setelah fleksi, Tipsnya? Konsisten sama gacauan. setelah fleksi nanti Yang dipersiapkan di konver, kelas penari jadi standar nggak A. goyang sama yang baru. Dan setelah Oh, penari gitu ya. standar Oke, A, oke. 2,000 years later. Namanya dengan Mas siapa? Mas Dendi, Mas Hendy.
Ini di gantangan apa namanya? Garuda BC. Garuda BC. Ini bukanya hari apa aja? Jumat malam dan Minggu malam pukul 8 net naik. 8 ya. Ya. Untuk ini tadi rame di luar sana dengar suara burung puyuh atau burung gemak ya. Oh ya, Di sini dibuka berapa kelas? 3 kelas. 3 kelas ya. Oke. Untuk burung puyuh ini penilaiannya bagaimana Mas ya? Soalnya kan masih tergolong baru ya. Oke. Kalau di Garuda BC itu ya kita hitung roflnya. Oh, roflnya Untuk ya. rofel 1.5, rofel 2.20, untuk rofel 3.40 dan rofel 4.80. 80 ya. Oke. Ya. Terus sudah berapa lama Mas di sini mengadakan kelas ini puyuh? Ya masih 3 mingguan ini. 3 mingguan ya. Ya. Oke. Terus untuk pesertanya bagaimana? Antusiasnya bagaimana di khususnya di Kota Kediri ini? Sangat baik. Gantangan ini. Oh, full ya. Hari Oke. ini full gantangan terus. Untuk pemenangnya ini kira-kira masih yang itu aja apa gantian Mas? Gantian. Oh, gantian ya. Ya. Terima kasih itu dulu. Salam sekedar. Sip. 2